Орал қаласынан. Сол жақтың қызы. Кіші жүздің қыздары біраз қаттылау болады ғой. Дегенді өзің шығардыңыз ба? Бізде мен Айза бар ғой. Енді Айза сияқты емес енді. Айза да жақсы қыз ғой негізі, иә. Қалжыңдаймын. Жасы? 23-ке келеді бұйырса. 23-ке келеді. Сөйтіп жақсы араласып кеттік, сосын енді жаңа кеше ақпарат келді деп жатырсыздар ғой. Сізге де келген шығар. Иә, мен өзіме де келді. Мен жақсы араласып жүргеннен кейін айттым, қарындасым кетіп бара жатыр деп. Жүр шығарып салайық. Жүр барып қайтайық деп. Маған айттың ғой, тура солай болған ғой. Жаным жүрші, қарындасым Үндістанға кетіп бара жатыр еді, шығарып салайық. Сөйттік. Енді жаңа айтып жатқандай бір кездесу, там қыз жігіт ретінде ондай ештеңке жоқ. Жақсы араласу. Жақсы араласу сондай болды. Енді шыны керек мойындайын, менің тарапымнан уже ұшқын басында пайда бола бастады. Ал ол тараптан? Енді байқалады взаимность. Сөйтіп уже қазір ахажға ұсыныс тастайын деп жатырсыздар? Жоқ, ұнатып жүрмін ол қызды.